Lu lagi mau tanya apa gua mau? Lu jangan cari hal sama gua, Rega. Nanti lu susah, mah. Lu menyala sangat kuat. Serupa anjing. Lu tahu kah? Apa pasal lu cakap tu macam? Lu ingat lu cakap itu macam watakul lah. Sekarang Tony suruh kasih wah jaga dia tepat. Lu surat tak boleh pakai. Kalau King cakap gua lagi boleh dengar. Budak-budak macam lu lu balik lah. Lu balik jaga tempat lain lah. Jangan buat pesing sini. Lu banyak bunyi ya. Gua belum pernah kalah lagi dah. Apa lu ingat lu cukup besar kan? Lu pijak sama gua sekarang. Lu panggil lu punya anjing ini semua pijak sama gua sekarang. Gua mau tengok. Lu jaga, Rega. Lu masuk tempat Tony ya. Gua bom lu tak? Bukan senang mau masuk itu tempat, mah. Hei, Syah. Lu mau sembang sama bangsa ini macam lu cerita sama abang. Nanti wak kasi kenal wak. Sengara. Syak, lu dah nampak gua ambil rutu siapa dah? Marilah, gua tunggu. Lumbian gigi pun belum tumbuh habis. Lu mau masuk ni lain lah.